Damdamag Radyo Sagada. Naimbag nagsapay tayo mga dumdum dito ay 104.7 FM Radyo Sagada dito ni Gwen Apo akong mapkablaaw kan mang ipadanon kadagiti damdamag nakalap iti napalabas lawas. Narod ti oras tayo kat 11 minutos kalpasani ti oras ti alas 7 itangal daw iti Sabado. Dagiti paulo dagiti damdamag. 11 million road project sa Jayan Nangunugan, Narugyan. Naipanamnama ti agduduma a proyekto kan programa para iti DRR iti kalkalpas sa taripnong ngayon paayab ti MDRR-MO. Update mo't iti maikainam nga aldaw ti panagbiro kani Sofia. Agigidda na panangipaay iti bakuna kan vitamina A para kadagiti ubing iti Sagada opisyalen Narugyan. Paniparit ang maparadaan ti softball ground ti SMS may palpalagip iti publiko. Iti damag iti Montañosa, singa temporaryo nga ipasardeng ti RP Vara imbingay ti Office of the Provincial Assessor ti Montañosa. Iti Rehiyon Cordillera, pitugosot nga classrooms iti rehiyon saan nga inispal ti madi nga panawen. Iti amyanan na Luzon, nasulok siya magasot alibo, apektado iti panagtudtudo iti napalabas alawas. Iti nakaisil po adamag, binilyon a piso mati mapatapata nga dadaol iti infrastruktura ken agrikultura. Diti Montañosa, 28 milyon presidential assistance na itden iti amin na barangay. Titungtungan nasyonal, IPs ang nagpiket sa NCIP kas panang bigbig iti International Day of the World's Indigenous Peoples. Kidaw ti agdudu mga IP na ibkas iti International Day of the World Indigenous Peoples. Nayon tayo iti damag nasyonal, zero balance billing iti gobyerno, limitado kan naburokrata, bukod agastos dagiti umili iti salunat, nginmato, sigun iti PSA. Regular nga inspeksyon kadagiti proyekto ti DPWH isaksakad ni Rep. Yamsuan. Dagiti paulo dagiti damdamag at tigaro dagiti detalye. Para kadagiti damag lokal, 11 million road project sa Nangunugan, Narugyan. Narugyan ti YCO Construction idi Agosto 10 ti improvement ti paset ti Dantay Sagada National Road. Masarakan ti nasawa proyekto sa Nangunugan, Barangay Patay, iti abay ti Nelsis Carinderia. Ti nga pulo kan may 1 milyon, 5 gasot kan 11 alibo, 9 gasot kan 80 kan 9 piso nga proyekto, kat manipod iti pondo nga inlanad ti General Appropriations Act, itaatawen nga ipatungpal ti Department of Public Works and Highways, Mountain Province 1st District Engineering Office.
Naipanamnam mga may palpas din sa proyekto no Nobyembre 12 itatawan. Panggap nga rod ti proyekto nga mga ipaay tinatalgad a kalsada para kadagiti motorista kastamet dagiti pedestrian. Iti sabali pa damag lokal, na ipanamnama ti agduduma a proyekto kan programa para iti DRR, iti kalkalpas at taripnong, ngayon payab ti MDRRMO. Nagkaykaysaan dagiti kamong ti Sagada Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, ti panang ipahay iti pondo para iti agduduma a proyekto kan programa mangited iti nataltalged a kasasad ti umili iti tungtungan ti panangsango iti didigra. Manu kadagitoy kat panangited iti pondo, iti manu a dinadaol ti nagtultuloy panagtudo nga inted ti Bagyo a Luis ken Maymay kastamet ti habagat. Maysa ti panakaisimpa ti pathway nga agturong iti Barangay Hall, ti Barangay Bangaan, ken maikadwa ti panangisimpa metlay ti Cavite iti Tetupan Elementary School. Maitdan metla ti pondo ti Barangay Tanulong para iti agtultuloy a clearing ti landslide anarga ay iti metla asided ti eskwelaan. Iti kinagpaysuna daytoy clearing operation sa jay Tanulong ket inrugin dagiti umili iti bukod da nga pondo ken panawen. Ituloy laeng babaw ni ti panangited iti gasolina ken labor ti kinidawda para iti madama matrabaho. Ti pondo para kadagitoy na sao nga panangisimpa iti eskwelaan ket agsipod iti 5,000,000 a pondo ti MDRRMO idi pailaang 2023. Na ituyong kumadaytoy a pondo iti water intake tank ang maipatakder sa jay ang kilong suyo anang runa para iti fire safety. Ngem gapu iti kasasaad at idiso ang maikargaan kuma ti proyekto ket riri iti baut iti talo a pamilya saan nga maituloy sa jay ti nasao a proyekto. Ipalagip ti konseho nga amin na proyekto ti gobyerno ket adaan kuma ti nakasaganan na dokumento akas iti deed of donation, quit claim, uno agpada a panangilanad iti panangiyawat akas pampubliko ti usar ti daga. Iti kastoy ket naanayas ti panangipatungpal ti proyekto. Panaytuloy latay iti damag lokal ket ngarod update iti maikainem nga aldaw ti panagbiro ken Sofia. Iti kalman ket nainayon ti panagbiro ken Sofia Magalgalit Oria ti tracker dog ani Zuma ken ti handler na ani Pastor Brett Mitchell. Kastamet nga pimaset ti PDRRMO ti Mountain Province, Police Mobile Force, Bontoc Emergency Response Teams ken ti pakabuklan nga umili a voluntaryo iti panagbirok iti nasao nga agtutubo. Ti search ket naituloy kalpasan ti kagudwa aldaw a panag-inana ti pakabuklan nga volunteers. Bayat nga inpatungpalmet ti pamilya ken dagiti pili a babae ti panagbirok iti naminsan nga aldaw. Manipod iti maudi nakakitaan ti balasitang iti rumabii nga oras ti Agosto 8 ang narugyan ni Zuma amang biro kani Sofia. Iti dumanon dayto iti paset iti Sugong Cave nga adda ti panangiparik na ti aso nga adda ti maangot na. Palawag ti handler na ani Mitchell, babalon iti paangot da iti kawes ni Sofia ang nabigbig ti aso ti angot ti balasitang. Nayon na numan addaan senyales ni Zuma nga adda maangot na sa jay paset ti Sugong Cave saan nga maipinpoint no ayan na. Ita ti palawag ni Mr. Mitchell. Gapumatla iti nangato addanum iti kuweba ket amin
Kat namin ano ti panang padas da nga sumrek, kinakasapulan metla nga nagkautda kadagiti naudnong adaga ken darat. Dakkel ti pinasat ti tracker dog ani Zuma iti panagbiro kadagiti nadangran iti nakaro a landslide sa jay barangay Surong, Gisad iti syudad ti Baguio, idi lang Agosto 9 ingana 11. Kaspaset ti plano idi kalman, inyaramid metla dagiti volunteer rescuers manipod iti barangay Balili, munisipyo ti Bontoc, ken dagiti volunteers iti Southern Sagada, ken daduma nga na-dispatch nga rescue teams ti panangbirog iti Balili River, paset iti Uod River, Ubwa, ingana iti paset ti Malitep River. Numan saan ang naibaligi ti panakasarakan ni Sofia idi Kalman, ituloy lata itang aldaw nga addaan lata ti namnama. Kabayatan na, marikna metla ti suporta ti umili iti agtultuloy nga panangsangpet dagiti bagas, naten, ken daduma amakan, panangited iti panakausar ti luglugan ken mainom, kastama ti tulong nga cash para iti madama nga operasyon. Si waya-waya metla dagiti addaan iti incident command post nga agmonitor, agluto, agsagana iti makan ken kape para iti rescuers ken pakabuklan nga umili. Kastamet la dagiti inaldaw nga mangkadkadwa kadagiti parentes ken kapamilya ni Sofia sadyay pagnanaedanda iti barangay Dumang. Sumilpumet ditoy Operation Sofia, ti panangtarabay dagiti panglakayen ti dapay, ken simbaan, iti tungtungan espiritual. Bayat nga agtaltalinaed tinaanaya sa panangmanihar iti Incident Command Post ti dagdag dagiti opisyales ti barangay. Agtuloy ti panangipakita iti nainsigudan ang kaugalian dahiti binadang iti panawan nga sumango ti karit ti ili. Manen iti siya sinuman nga daan impormasyon na makatulong iti panakabirok ti balasitang ket ipakaammo daytoy iti numero ti Municipal Police Station Sagada 0998-598-7840. Manen ti number ti MPS Sagada 0998-598-7840. Ken iti Emergency Operations Center nga 0967-301-2380. Manen ti numero ti Emergency Operations Center dito'y Sagada ket 0967-301-2380. Ititungtungan iti salunat, agigiddan apan ang ipaay ti bakuna ken vitamina A para kadagiti ubing dito'y Sagada opisyalen narugyan. Narugyan iti munisipyo tinalawa nga measles and rubella supplementation immunization activity. Dito'y MR/SIA kagiddan iti vitamin A supplementation para kadagiti ubing agtawan iti 6 ingana 50 ken 9 nga bulan. May palagip adaytoy nga aktibidad ket naitantan gapu iti madi nga kasasaad ti panawen nga inpaay ti bagyo ken habagat iti napalpalabas nga aldaw. Iti umuna nga aldaw ti kampanya idi Kalman idi Agosto 13 ket nabaliging na itdan ti bakuna ken suplemento iti 80 ken 4 nga ubing kadagiti barangay sa jay Southern Zone ang maibilangan ti barangay Suyo, Takong, Nakagang ken Angkileng. Ti formal na panakayuswat daytoy nga aktibidad ket ipatungpal ti lokal na gobyerno intun aldaw iti Lunes Agosto 17 tapno mas nga italo ti salunat dagiti ubing ken malabanan dagiti makaakar saksakit. Sigun iti Municipal Health Office Sagada, malaksid iti direkta a proteksyon para kadagiti ubing ket maisaysayang kat ti panagbakuna
tapno mabuangay iti herd immunity wenno sa pasap a sa laknib iti entero a komunidad. Damaglata dito lokal, panangiparit maparadaan ti softball ground ti SMS, may palpalagip iti publiko. Babaun iti panangikabil iti no parking sign, kat ipalpalagip ti St. Mary's School Incorporated, dito'y sagada nga nairut ang maiparit ti softball ground a pagparadaan dagiti luglugan ti turista, wenno dagiti lokal. Madadal ti daga ang makaitipagad kadagiti ball players. Ti panaiparit maparadaan ti diso masarakan iti baban ti kalsada paturong iti nasaw nga eskwelaan ket panang ipateg iti lugar mausar para iti sport nga softball. Nangruna ti pagsayaatan ti ubing no ti pangkasapulan ti paradaan dagiti motorista. Iti social media post ti may saan netizen inyebkas na metlaeng ti napasamak iti panakapadisi dagiti ubing iti northern barrios iti tradisyonal nga espasyo para iti batted ball sports. Itaket ti disu nga sanikwa ti simbahan Anglican sadyay ket mausara pagparadaan dagiti turista iti panawon nga dumarayda iti bumudok ken duma nga papasyaren sadyay. Iti Montañosa, singasing nga temporaryo nga ipasardeng ti RP Vara, inbingay ti Office of the Provincial Assessor. Inpakaammo ni Office of the Provincial Assessor ti Mountain Province, ti singasing a panang ipasardeng pay, iti implementasyon dati Real Property Valuation and Assessment Reform Act wenno RP Vara, wenno dati Republic Act number 12001. Daytoy nga pakaammo ket naibingay babaen ni Assistant Provincial Assessor Salvacion P. Likigan idi Agosto 11. Itinaangay nga Tuesday flag ceremony ken program. Sigun kani Likigan, daytoy asingasing ket nagtaud mismo kani Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti naangay nga Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC meeting iti napalabas nga Agosto 6. Panggep ti addang bawasan ti pinansyal a dadagsen dagiti negosyo. Suportaran dagiti panagpuunan ken mangted iti nasimpa ken basit-basit nga transisyon paturong iti baro a sistema ti panangbirok iti pateg wenno pananggatad kadagiti sanikwa iti pagilian. Ti RP Vara ket akem na amang establisar kumay iti maysa nga unified ken market-based real property valuation system iti intero Pilipinas maiyan natop iti international pamantayan para iti panagbuwis ken dumapay a transaksyon ti gobyerno. Inyunay-unay nilikigan ababaen iti singasing nga suspensyon maliklikan ti bigla panagngatoy ti gastos kadagiti sanikwa. Bayat nga isagsagana ti gobyerno dagiti mas maisarunwan nga pamayan ti panakaipatungpal daytoy nasao nga linteg. Damag Cordillera, pitugasut nga classrooms iti rehiyon saan nga inispal ti madi nga panawen. Dumanon met iti pito gasot bilang dagiti classrooms iti entero nga Cordillera ti inapektaran ti madi nga panawen ditoy rehiyon na ilista ti bilang manipod Agosto 2 hinggan 9. Basari ti kaudyan nga report ti Department of Education wenno DepEd Cordillera idi Agosto 10 5 syampulo ken 8 asilid pagadalan tinang i-record iti minor damage. Syampulo ken 4 ti nakasagrap iti major damage
idintumat alimati totally damaged kapo iti bagyo nga may ken habagat. Malaksid kadag iti pasilidad ng ibat iti kalamidad iti dakkel at dadael iti nasurok 5,000 nga learning materials, nasurok sa nga gasot nga IT equipment ken nasurok innam gasot nga tugawan iti classrooms. Ti probinsya ti Abra tinang sagrap iti grabe a dadael nga daan iti nasurok 4 gasot nga classrooms a naperdi. Sinaruno ti Mountain Province, Benguet, Syudad ti Baguio, Apayao, Kalinga, ken maudi ti probinsyan ti Ifugao. Hindi nga iti DepEd ati nasao bilang ket nagtaod kadag iti validated reports ti division offices, DRRM coordinators, ken engineers. Agtultulay latta ti validasyon para iti dadumapay nga reports tapno mainayon iti damages ti sektor ti edukasyon. Iti amyanan a Luzon, nasurok siyam agasot 1,000 apektado iti panagtudtudo iti napalabas a lawas. Apektado ti 911,000 nga umili iti amyanan a Luzon gapu iti panagtudtudo nga inyat nagngarud ti bagyo nga Luis ken Maymay kasama ti habagat. Buklo na daytoy ti agarup 269,012 a pamilya wenno kalima o 1/5 kadagiti ngani 5 milyon nga umili an apektaran iti entero a Pilipinas. Iti record ti DSWD adaan 563 ang nadadaol a babalay iti Cordillera ken rehiyon ti Ilocos. 30 ken maysa ti interamente ang nadadaol ken 530 ken 2 ti partially damaged. Kadagitoy ket 343 ti masarakan iti Region 1 uno Ilocos region bayat met nga 220 ditoy Cordillera. Dumanon met nga 5,800 kaninang pulo ka tao tinapatalaw kadagiti pagnanaedanda sa Ilocos ken ditoy Cordillera. Awan ti displaced iti Region 2. Kaadwan kadagiti apektado nga umili ket masarakan iti Ilocos region iti kabibilang nga 840,000 a katao. No sa dinno iti Pangasinan tinasurok 5,000 nga umili sa runuan ti La Union ken Ilocos Sur. Iti Cordillera, dumanon iti 67,589 umili iti apektado ng runa iti probinsyan ti Abra iti bilang 41,737. Iti Benguet ket adda ti 20,900. Syudad ti Baguio iti 3,784. Dito'y Montañosa 1,118. Sa Kalinga 43 ken iti probinsyan ti Ifugao ket 7 laeng. Iti Cagayan Valley wenno Region 2 adaan iti 3,000 ken 3 nga umili nga apektado. Kaadwan kadagitoy ket adda iti probinsya ti Cagayan. Sarunuan iti Apari, Batanes, Nueva Vizcaya ken iti Isabela. Iti nakaisil po at damag, binilyon met a piso ti mapatapata nga dadawol iti infrastruktura ken agrikultura. Estimate ti Department of Agriculture iti rehiyon ti Ilocos adumanon iti 148 million. Tinapukaw iti sektor ti agrikultura sigun iti datos ti Agosto 12. Daytoy ket pakabuklan a 1,831 metriko tonelada ti produkto agrikultura sa klawen ti agarup 3,002 agasot nga ektarya.
Palay ti kadaklan na napukaw iti gatad nga 55 milyon a piso. Sa rumuan da ito ay high value crops nga agbalor iti 22 million na pesos. Mais ti mais iti 9 milyon a piso. Dagiti livestock ken manok ket dumanon iti 410,000 ti napukaw. Agarup 53 million pesos met ti dadawil iti irigasyon ken 8.6 million iti sabalipay nga agricultural infrastructure. Iti tungtungan iti dadumapay nga infrastruktura, estimate ti Office of the Civil Defense iti Rehiyon ti Cordillera base iti datos ti Agosto 13 ti damage nga 1.7 billion pesos. Apektado kadagitoy ti kalkalsada ti La Trinidad, Tuba, Tublay, Acop, iti Benguet, iti Baguio, iti Tanudan, iti Kalinga, iti Bontoc, ken Tadjan, iti Montañosa. Dito yung Montañosa ket dati 28.8 million a piso presidential assistance na itdun iti amin na barangay. Inmawat iti pakabuklan nga 28.8 million a piso at tulong pinansyal manipod iti opisina ti Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. ti amin na nga gasot 40 ken 4 nga barangay iti Mountain Province. So, daytoy 28.8 million pesos apo ket haan nga kada barangay no di ket nagudwa-gudwa iti sangagasot ken 40 ken 4 nga barangay ti Mountain Province. Ti panakaiwaras ti nasawa pondo iti sidong ti barangay makikinabang program ket indaulo ti Provincial Local Government Unit. Mabaw ni ti liga ng mga barangay ken Department of the Interior and Local Government sa Leonard G. Mayaon Sports Complex. Masarakan sa Poblasyon, Bontoc. Tunggal barangay ket inmawat nga rod iti 200,000 pesos. Manipod iti Socio Civic Projects Fund ti Pangulo ang mausar iti panagduras a proyekto iti lokal a level akas iti scholarships para kadagiti agturpos iti kolehiyo kanda dumapay asingasing na infrastructure uno probisyon iti komunidad. In palagip ni Gobernador Bonifacio Lacwasan Jr., kadagiti barangay officials nga usaron nga usto ken sumurot iti pagalagadan iti pondo para iti kangrunaan nakasapulan ti masakupan da. Iti damag nasyonal, IPs nagpiket sa NCIP kas panang bigbig iti International Day of the World's Indigenous Peoples, wenno IDWIP. Inyuswat ti katribo daytoy kalipunan ng katutubong mamamayan ng Pilipinas. Daytoy Mansaway wenno AITA organization iti Central Luzon ken dagiti advocate groups ti piket iti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP Central Office tapno ipakita asaanen a sumursurot ti ahensya iti mandato amang salaknib iti karbengan dagiti katutubo. In quotation sa ti NCIP ket altultuloy akas instrumento ti estado amang teddalan kadagiti makadadawel a proyekto iti dagaan nagtaudan dagiti katutubo. Awan ti pudno a free, prior, and informed consent wenno FPIC a direkta panaglabsing iti karbengan iti panagdesisyon iti bagbagimi. Daytoy tinakuna ni Funay Claver, may nga ibuntok kan Secretary General ti Katribo.
Kinundina na dagiti baro nga FPIC guidelines ti NCIP amang pabilag iti panag-ala ken panagtakaw iti daga nagtaudan. Ni Julieta Gomez may nga lumad manobo manipod iti Defend Talaingod 13 Network ken katribo ket nang kondinarmet iti panagaramat ti NCIP iti Counter-Insurgency Program ti gobyerno. Nakunamot ni Funay Claver nga iti 3 a bulan manipod iti panagserrek ni BBM iti PAC Silica saan na naited ti pudno a konsultasyon kadagiti komunidad na ipaay laeng ti 3 a minuto ti panagsao dagiti ayta saan a pudno a konsultasyon dayta kunana. Dito'y kat na angay protesta, ideal daw iti Biyernes o di kalman alas Agosto 14. Kat iti nakaidagkat nga istorya, kit daw dagiti agdudu mga IPs na iyabkas da ito'y ngarod protest. Inyabkas ni Rica Torres may nga ayta magindi manipod Pampanga ken coordinator ti Mansaway ti manipod iti binumtak ti bulkang Pinatubo iti 1991 sinmangpet dagiti dakkel acquiring operations iti dagami nang runa sa Jay Tarlac, Pampanga ken Zambales. Ti lahar anang padisi iti komunidad mi ket isumot lang ti agtultuloy amang padisi kadagiti ayta itatta. Inayon na paya kasla taaw ti kabanbantayan na gapu kadagiti solar panels ti Olongapo Solar Project 1 ti Aboitiz Power Renewable Energy Corporation ken dagiti plano ti Phase 2. Kastamot ti solar plant ti Ayala Corporation ken ti floating solar project ti Aboitiz iti San Marcelino, Zambales. Numuray adu dagiti renewable energy projects na kunana awan latta ti kuryente kadagiti komunidad da. Kunadamot iti National Action Plan for Unity, Peace and Development ti US Marcos regime amang pabilog iti militarisasyon. Agpaspasnek dagiti komunidad iti militarisasyon, red tagging, ken panang iyaw-awan iti karbungan kastamot iti tungtungan ti international humanitarian law. Nakunamot ni Chuwalay Kapuyan may nga ibaloy bontok kan kanaay nga agtutubo manipod iti grupo nga takder nang ipakita met iti panagaramat iti Anti-Terrorism Act amang kriminalisa kadagiti leader katutubo. Kinundina nga ti NCIP asaan na nakasurot iti panangsalaknib iti amana Desparecido ani Dexter Kapuyan nga inala dagiti pwersa ti Estado idi Abril 2023. Agtultuloy ti katribo amang ipakita at ti 194 na indigenous peoples, Moro ken advocates ti karbungan dagiti katutubo ti nakapreso akas political prisoners gapu kadagiti na imbento a kaso. Nimut Ifin Falyaw may nga Elias ken National Coordinator ti Club Philippine Indigenous Youth Network ket nang iyawis kadagiti katutubo ken amin na Pilipino amang pabileg iti panagkaykaysa. Kunana ti panagbutong kadagiti katutubo ket panagbutong iti amin a Pilipino agpaspasnet dagiti daga aninuno iti panagdadaol ti imperialismo, destraktibo a proyekto ken ti estado ket agtultuloy kami amang laped kadagitoy. Naglupas ti protesta iti panangipis ng ngispis kadagiti katutubo iti logon ti NCIP. Nang runa dagiti grupo amang pabilag iti panagkaiksaysa amang salaknib iti daga aninuno ken panagwaya-waya.
Ti sabali pa damag zero balance billing ti gobyerno, limitado kan burokrata. Bukod a gastos dagiti umili iti salunat ngin mato sigun iti PSA. At taltalinaud ang nadagsun para iti ordinaryo a Pilipino ti panagpa-ospital ken panagpaagas iti likudan iti ipanpanakkel ti gobyerno nga zero balance billing. Rumrumwar iti kabaruan a datos ti Philippine Statistics Authority wenno PSA adin manon iti nasurok 700 billion pesos ti out-of-pocket expenditure wenno bukod a gastos dagiti umili iti salunat idi napalabas at tawen daytoy ket idi 2025 nga 41.2% ti pakabuklan a gastos ti sektor. Gapu ditoy ket ngin mato iti 14% ti tinawen a gastos ti kada individual manipod iti 13,356 idi 2024 paturong iti 15,223 iti tawen 2025. Mangipagpakita nga agbatbati nga nangina ti agkasakit iti pagilian. May saa kang runaan na lapad iti programa ti napakalimitado nga coverage na gaputa maipatpatungpal laeng daytoy iti siyam a bulan ken dua nga para publiko nga pag-agasan wenno ospital. 7% lang iti pakabuklan nga 1,312 nga ospital iti entero nga pagilian akaduan ket pang pribado. Pati iti public facilities ket mapilpilitan lata dagiti pasyente ang mangirwari iti kwarta para iti usar iti medical agas ken check-up nga awan iti ospital. Mainayon pa iti nakaro a burokrasya iti panag-alay iti tulong pinansyal kadagiti programa akas iti malasakit center ken medical assistance for indigent and financially incapacitated patients wenno daytoy maifip nga programa. Ti atidog nga oras iti panagpila ket panag-asikaso kadagiti papel ket kanayon ang mangitantan iti kinakasapulan a dagos nga atensyon medikal dagiti pasyente. Gapu ditoy ket ipanpanawagan ti sektor ti salunat akas iti Health Alliance for Democracy wenno HED ken Ibon Foundation apapigsaen ti para publiko a sistema ti salunat. Imbes nga ipanamnama dagiti umili kadagiti tulong pinansyal ken soft pork barrel. Asa sumapol pay iti atidog a proseso ket ipaganetget da ti kinapateg ti direkta a panang pondo kadagiti ospital, panang nayon kadagiti doktor ken ramit ken panang ipatungpal iti agpayso ken automatiko a libre nga health services para iti amin. Para nga rudi iti maudi a damag iti Saturday morning the week's news in review. Regular nga inspeksyon kadagiti proyekto ti DPWH isaksakad ni Rep. Yamsuan. Kidaw dito'y Paranaque 2nd District Representative Brian Yamsuan nga aramidon nga regular ti inspeksyon ken maintenance kadagiti para publiko nga infrastruktura. Tapno maisigurado ti pagtalgadan ken kinatibker dagitoy. Iti sidong ti isaksakad na nga House Bill 9780 mabilbilinan ti Department of Public Works and Highways wenno DPWH nga dati physical inspection kada 5 inggan na 10 at tawen kalpasan ang maitakder ti maysa a proyekto. Nangruna pa iti naparda sa madadaol dagitoy gapu iti madi a panawen ken sobra nga karga. Panggap ti singasing nga adresan ti tungtungan kadagiti dati nga pasilidad asaan nga main-inspeksyon gapu iti problema iti panagtagikwa ti daga. Iti sidong ti bill obligado pasarken dagiti landowners ti inspection team para iti maintenance ken rehabilitation.
Ti asin numan nga lumapwed kat mapatawan iti multa nga ingana iti 50,000 nga piso. Sigun kuniyam suwan na patagday tuy tapno mataripato ti bilyones a pondo ken may sigurado a bumayag dagiti para publiko a pasilidad. Naimbag nga agsapamanan iti amin nga dumdumngag dito 104.7 FM Radyo Sagada ken nga dagiti metlaeng naka-tune in. Tune in ba termino ijay kadagitoy da Facebook pages sa website ken YouTube channel ti Radyo Sagada. Basit man natungtungan dito mai sing-singasing garud nga regular nga inspection ti Department of Public Works and Highways. Kumakataan laeng nga dagiti proyekto nga 5 ingana sa nga pulong atawen ti apanda pasyaran no diket karkaro iti panawen iti kastoy ti dire-diretso pa nagtudtudo ket adadagiti nakasagana nya nga mausar kadagitoy the main thoroughfares. Kas pagadigan iti panagdalyasat manipod iti syudad ti Baguio iti Halsema Highway agturong ditoy Sagada ket kadidilaw ngay dijay at tartaray ka iti kalsada tumartaray ti lugan nga dijay tao tartaray ti lugan iti kalsada amo tayo garod nga adu dagitoy da landslides ket bigla-bigla nga adda dagitoy da paset nga naurnongan garod dagitoy daga. So either dagiti naiyan anod iti kalsada wenno natintinag nga batbato wenno daga garod nga na landslide ket gapot awan ti signage wenno klaro nga makita nga signage no adaman ti signage ket kabutbuteng makaited iti disgrasya edi karkaro kadagiti paset ti kalsada nga naganan na nargaay aya ano ba yon road cut ket awan mo't lang ti safety signages ken dagitoy da sigida nga makita nga alad iti igid ti kalsada aya tapno garod maprebentar iti nayon pay nga accidents. Kastamet lang apo nga amo tayo met ditoy kabanbantayan ti Cordillera no dumteng iti malem karkaro ita nga tiyempo iti Agosto ingana iti February in fact uray pa iti paset iti Marso kahit nasawan iti atidug nga panawen ket foggy di ba? Foggy daytoy kalsada nga ket na yun ang dameten dagitoy da cat's eye no napansin nyo iti manu nga paset ti kalsada ada di siya reflectorized no kasla tatakatan lang reflectorized no diket sigidan nga agsindi no sumipnget ya nga mang iturong kadagiti motorista na daytoy ti tengan ti kalsada daytoy ti igid ti kalsada ket nayunandan kuman no total ket ag-budget kayo ket nayunan yun daytang kitaan nyo tahan manen nga overpriced kas iti investigate mo't lang nga do mga projects iti kalsada nga overpriced dagita cat's eye ken safety signages ken warning signages aya kastamat lang apo DJ nagadu ti na ikabilin nga street lights pero kurang ngayon ang problema gapugarod iti kastoy nga kagagalad nga nasapa paylaeng ket nasipnuton ti kalsada foggy nga mainitan dagitoy solar street lights baka naman meron tayong pwedeng gamiting iba tapno masilawan dagita kalsada. Adda dagitoy da maususar mas pay sa Europa nga babasit nga wind turbines. Babasit as in sized iti Coca-Cola 1.5 DJ 1.5 nga bottle iti soft drinks Kasi lang kadakil dagiti turbines nga adu na para iti may nga street light baka naman mas viable DJ panag-usar iti wind energy nga babasit tapno awan man ti madadael kesa DJ solar powered lights
nga haan nga maininitan. Kapansin-pansin din yan dito sa Sagada, adadagi jay street lights nga kain-install kat haan damutan nga agkurkuri. Ano ba yan? Dahil haan nga mainitan, wano talagang naigagara nga naidrep, wano anya nga ti punto, haan nga agkurkuri. Ti kaadwanan kadagitoy da na-install nga street lights. So, ayun. So, tignan natin. Baka naman merong mas magandang technology kat adagaro daytoy Department of Science and Technology nga mabalin nga adal iti alternatibo kan mas appropriate nga kabubuyan ti street lighting system kan panang ited enerhiya kadagitoy dagarod pampubliko nga daldalan, mainayon apo dagitoy pathways kan bridges. Narod, oras tayo 5 minutos sa linmaba sa kalpasan ito oras ti alas 7 kat manen kumablaw kami tinaimbag nga agsapa di kami nga iba't bati agyan tayo dito Radyo Sagada 104.7 FM para kadagiti da dumapay nga updates sa kastamat iti programa matlaeng nga timok tinamnama ti oras ti alauna itanga malem kendamdamag Radyo Sagada latay ti oras ti alas 12 ti pinangan.